today. Feel good morning because there's no rain at all. Because every morning I'm just waiting to walk, but the rain starts. Then we have to come back into the room again. Actually, when I came here with Sophia and Stephen, I love this place because it's good for walking meditation. The environment is trees, and the space to walk is large, huge. This is the reason I wanted to do this retreat with them. Finally, the rain disturbs, and we can do walking meditation. But this morning, we can do full half an hour full walking meditation. That makes you sweaty, and also that makes the blood flow. That blood is inside thick. When the blood thick, you can feel drowsy and feeling asleep. And it's difficult to practice this sitting meditation, right? ជម្រាបសួរអ្នកគ្នាខ្ញុំបកប្រែតាមអ្វីខ្ញុំស្ដាប់បានណាបើចង់និយាយថាពីព្រឹកមិញគាត់សប្បាយចិត្តថាយើងបានដើរ30នាទីមិញណាបាទដោយសារវាអត់ភ្លៀងហើយតទៀតក៏ចង់និយាយថាប្រយោជន៍ដើរហ្នឹងគឺជាមរត់ស្រួលហើយយើងមានអារម្មណ៍ថាយើងអង្គុយបានយូរជាងហើយមានផ្លេចអីទៀតទេអ្នកចេះអង់គ្លេសខ្លះ ហើយគាត់ថាបរិយាកាសនឹងវាល្អវាធំទលាយហើយខ្យល់ល្អហើយខ្ញុំមានខ្វះអីទៀតទេអ្នកចេះអង់គ្លេស And walking meditation is the best part of this Buddha's meditation. I love the walking meditation very much, and also it's suitable to everyone who want to make yourself fit and beautiful physically, mentally. ហើយពេលយើងដើរទៅវាធ្វើឲ្យយើងរឹងមាំមានសុខភាពល្អហើយរាងស្អាតហើយពេលគេមើលមកយើងពីក្រៅគេឃើញយើងស្អាត At the same time, it can make you enlightened. Enlightened means it makes you wiser because you can behave wisely, you can think wisely, and you can do everything wisely. ហើយថាប្រយោជន៍ថែមទៀតគឺយើងអាចគិតបានច្បាស់ជាង Normally, I don't leave meditators, yogi alone because if I leave them alone, they're restless. They cannot do anything because the mind's going away, distracted by different things in your job, in your family, in your friends, so many things. But this is the reason I try to accompany with them to share my energy with all of you to keep yourself calm and tranquil and not restless. But គាត់អាសាចង់មករៀនមួយយើងដែលសារបើយើងរៀនម្នាក់ឯងនៅក្នុងកតុបអីយើងអាចគិតច្រើនពេកហើយយើងគិតយើងឲ្យគិតពីរឿងសមាធិអារម្មណ៍យើងហោះទៅនេះទៅហោះទៅនោះវាអត់នឹងអញ្ចឹងគាត់មកហាត់មួយអ្នកនរគ្នាដើម្បីចែកកម្លាំងគាត់ចែកកម្លាំងគាត់មួយអ្នកនរគ្នាហើយជួយអ្នកនរគ្នា This is my love and kindness from the bottom of my heart to take care of you whenever people learn with me meditation. Understand សាទគាត់ស្រឡាញ់អ្នកនរគ្នាហើយគាត់ជួយពីបេះដូងស្មោះ The Buddha has never taught the benefits of sitting meditation. He taught the benefits of walking meditation. ព្រះពុទ្ធគាត់ថាមិនដែលបរៀនថាប្រយោជន៍សមាធិកុយទេគាត់បរៀនថាប្រយោជន៍សមាធិដើរ walking meditation ណា Here's the Buddha's words. Panchime jangame adakamo adebadani yo ababa dobrinamo samadhi chiratitiko. This is the words of the Buddha. Mình got pra phesa balay yo sao che. Cham nhum I got yay masa tiet. Can you repeat the balay one more time, the Bali? Panchime jangame ada. Panchime kantama ada komo ahi ade badabiyu ababado brinamo samadhi chiratitiko aprabado parinamo samadhi chiratitiko chiratitiko. Yeah. Yes, I found something. This is the words of the Buddha, and I translate already, but Panchime Jangame Ata Panchime means
the 5 results, 5 benefits. When Changame means when you're walking. It means when you're walking, you can receive the 5 benefits from walking meditation. បល័យមិញថាគាត់ទុំនិយាយមិញហ្នឹងវាមានថាប្រយោជន៍5ចំណុចយើងអាចដើរបានយូរយើងអាចអង្គុយសមាធិបានយូរសុខភាពល្អហើយពេលយើងញ៉ាំអាហារអីចឹងពោះយើងអាចកិនល្អហើយយើងអាចអង្គុយគិតបានយូរដែរអត់បែកអារម្មណ៍ And there is nothing to do with the Buddhists or non-Buddhists. Whoever follow the practice of walking meditation, they can receive all the 5 benefits equally. ហើយពេលយើងអនុវត្តសមាធិដើរហ្នឹងយើងបានថាប្រយោជន៍5មុខដឹង You understand? យល់អីអធិស្ឋានផង Even if you shave your head, if you wear such a big holy robe on yourself, if you do not practice walking meditation, the benefits is nothing. សំបីតែយើងស្លៀកពាក់ដូចព្រះអង្គបើយើងអត់អនុវត្តដើរឲ្យសមាធិគឺអត់បានថាប្រយោជន៍ដូចខ្ញុំនិយាយមិញទេ Even if you are a lay person who have a beautiful wife and husband, if you practice this, you can receive the 5 precepts. There's no restriction to anyone. ក្បាច់ដើរសមាធិហ្នឹងគឺពីណាគេទៅអនុវត្តបានដែរសំបីយើងមានការយើងសាសនាអីផ្សេងយើងអាចអនុវត្តទៅបានថាប្រយោជន៍5មុខហ្នឹងដែរ How scientific it is and how wide it is, how open-minded, open-hearted it is, right? ព័ត៌មានទូទៅថាពីណាគេទៅយល់បានដែរបាទយល់ទេ បាទអរគុណ You understand? If you do not practice, you will never receive the 5 benefits from walking meditation. Everybody who can practice this, they can receive these 5 benefits very equally. បាទយើងត្រូវតែអនុវត្តបើយើងអនុវត្តទៅយើងបានទទួលថាប្រយោជន៍5មុខហ្នឹង The first one in a Pali verse, Kamo means walking a long distance. When you do walking meditation, you can walk a long distance, 5 miles, 7 miles, 10 miles, it doesn't matter. You don't get tired when you do walking meditation. ពាក្យបល័យមិញខាម៉ូហ្នឹងមានន័យថាយើងអាចដើរបានយូរពេលយើងអនុវត្តក្បាច់ដើមសមាធិហ្នឹងបាទ sorry master បើមានពីណាគេអាចបកប្រាយច្បាស់ចេញខ្ញុំចេញឡើងមកកុំអៀនអីខ្ញុំពងបកប្រាយបែកញីចូលគ្នា Is it possible that when you do walking meditation 1 hour, can you walk 7 miles? ចង់និយាយថាពេលយើងសមាធិយើងអាចដើរបាន7គីឡូបានទេបាន Yes they can. Can you do it? This I have already done. I have never counted how many miles I walk, but my smart device counts wherever I walk and how long I walk. So the smart device helps you and accompany with you this walking meditation, right? So this means walking meditation can harmonize with the smart device. ពេលយើងអនុវត្តដើរសមាធិហ្នឹងយើងអាចគេមានលោកអានាឡិកា smart ទៅថាយើងដើរប្រហែលចន់វាប្រាប់យើងដើរប្រហែលចន់ទៅយើងអាចភ្ជាប់មួយអានាឡិកាហ្នឹងអា smart នាឡិកាហ្នឹង If you can use smartphone, just touching for Facebook or anything is nothing. That you waste just money, right? You just work for the company, like the owner of the company, Facebook, Google. But when you do walking meditation with this smart device, it harmonizes with you. So how useful it is, right? ចឹងដូចជាអ្នកដែលក្រុមហ៊ុនប្រធានក្រុមហ៊ុន Facebook អីហ្នឹងពួក Google អីហ្នឹងគេដើរចង្ក្រមហ្នឹងចឹងញញោមមើលថាតើអាហ្នឹងការដើរចង្ក្រមហ្នឹងល្អប៉ុណ្ណា You understand? Do you want to work for Google, owner of Google or Facebook, or your own meditation benefit? ញញោមចង់ធ្វើការឲ្យម្ចាស់ក្រុមហ៊ុន Facebook ឬ Google ហ្នឹងទេឬក៏ញញោមចង់ធ្វើជាម្ចាស់
ខ្លួនឯងដោយការចម្រើនស្តបឋានវិបស្សនា Sadhu, sadhu, sadhu. I want to see that you use for your meditation benefits in the retreat, right? បាទចង់ឃើញថាញាតិញោមបានផលប្រយោជន៍ពីការដែលញាតិញោមមកបដិបត្តិស្តបឋានវិបស្សនានេះ When you do walking meditation, the first benefits, remember the first benefit is walking a long distance. ញាតិញោមមើលអានិសង្ស5យ៉ាងរបស់ដើរចង្ក្រមទី1គឺធ្វើឲ្យកាលណាញាតិញោមដើរចង្ក្រមគឺធ្វើឲ្យញាតិញោមចង់ដើរផ្លូវឆ្ងាយអីងាយស្រួលក្នុងការដើរផ្លូវឆ្ងាយបាន And second benefits is Adde Badaniyo. Adde Badaniyo. It means when you are meditating, you can sit longer meditation with the concentration, no move, no restless mind. This is also beneficial. When this is the way I train you walking meditation. If you walk, that is helpful to when you are sit. Okay. ចឹងអានិសង្សទី2គឺភាសាបាលីហៅថាខមោអធិបតានិយោហ្នឹងគឺមានន័យថាក្រអានទី1ទី2គឺ longer sitting meditation មានន័យថាធ្វើឲ្យយើងអាចជួយឲ្យយើងអង្គុយសមាធិហ្នឹងបានយូរ Understand? And the third one is apapado. Apapado means being healthy. When you do walking meditation, you will be healthy, no question, no doubt at all. ទី2ហ្នឹងគឺអបាពាធោមានន័យថាជាអ្នកមានអពាតិចគឺអត់ឈឺយ៉ាងមកលោកប្រែថា being healthy. This is the reason I teach walking fast, sitting second, because sitting is just to relax yourself from walking. If you are just sitting too long, it will never make you healthy because the blood cannot flow through the blood vessels when you are sitting too long. But when you do walking meditation, the blood can flow through the vessels. ចឹងហើយមានន័យថាហេតុអីបានអាត្មាភាពបង្រៀនឲ្យញាតិញោមនឹងដើរឲ្យច្រើនជាងអង្គុយព្រោះអង្គុយនឹងគ្រាន់តែជាការ relax ពីការដើរប៉ុណ្ណោះប្រសិនបើញាតិញោមអង្គុយយូរនឹងធ្វើឲ្យឈាមនឹងអត់រត់ល្អទេអញ្ចឹងការដែលដើរយូរធ្វើឲ្យញាតិញោមមានឈាមនឹងអាចរត់បានល្អ At the same time, your mind is totally at the present moment. In the reality, yesterday I already said that the past doesn't exist, the future doesn't exist. It is human imagination for comparatively from the present. But present is real existence. ដោយដែលអាត្មាភាពបាននិយាយកាលពីម្សិលមិញហើយប្រាប់ថាអាចិត្តរបស់យើងតែងតែគិតទៅរកអតីតកាលឬក៏អនាគតកាលដែលជារបស់អត់មានពិតមានន័យថារបស់ដែលយើងមានពិតគឺរបស់ដែលស្ថិតនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នចំពោះមុខយើងនេះទេដូច្នេះពេលដែលយើងដើរចង្ក្រមហ្នឹងអារម្មណ៍ដែលនៅចំពោះមុខយើងដែលជាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺការដែលយើងកំពុងដើរនឹងឯងដែលលោកឲ្យកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងប៉ះនោះ Don't you see you are at the present moment when you're walking? ញាតិញោមសួរថាពេលដែលញាតិញោមកំពុងដើរតើញាតិញោមស្ថិតនៅក្នុងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្នដែរឬទេ This is the way that Buddha teaches. And number 4 benefit is Prinamo. Prinamo is a good digestion. When you do walking meditation, there's no question, no doubt at all. You can make good digestion. Okay. ចំណុចទី4នេះអានិសង្សទី4នេះគឺមានន័យថាណាមោមានន័យថាធ្វើឲ្យអាហារនឹងរំលាយបានល្អធ្វើអាហារចាស់នឹងវារលាយបានល្អគេហៅថា Prinamo ភាសាបាលីហើយលោកប្រាជ្ញជាអង់គ្លេសថា good digestion មានន័យថាធ្វើអាហារនឹងរលាយល្អឆាប់រលាយបានល្អ Do you agree with the Buddha? Yeah. If you don't agree with the Buddha, go stop being Buddhist, don't stop following the Buddha. Okay. យើងញាតិញោមជឿព្រះពុទ្ធអត់ទេបើអត់ជឿព្រះពុទ្ធទេឈប់រៀនធម៌ព្រះពុទ្ធទៅ This is the reason I said the Buddha is a doctor, right? The physician, he himself refers to himself as a Besacha Guru. Besacha Guru. Guru means a doctor, physician. Besacha is medical doctor, right? នេះហើយជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសខ្លួនថាព្រះអង្គគឺជាគ្រូថ្នាំដែលភាសាបាលីហៅភេសជ្ជគរុគរុហ្នឹងគឺប្រែថាវិជ្ជបណ្ឌិតពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងថ្នាំហ្នឹងណា Dharma is the instruction, the way that he teaches us. Dharma is the instruction how we should to practice in daily life to keep ourselves physically and mentally healthy and beautiful. ចឹងហើយគឺ
ការបង្រៀនរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងគឺជាការបង្រៀននៅអីគេការបង្រៀននៅធម្មៈធម្មៈហ្នឹងប្រៀបដូចជាថ្នាំអញ្ចឹងធម្មៈនោះឯងគឺបង្រៀនយើងឲ្យមានសុខភាពល្អទាំងសុខភាពផ្លូវចិត្តនិងសុខភាពផ្លូវកាយ Is there who want to be not beautiful? មានញាតិញោមណាមិនចង់ស្អាតទេ If you want to be beautiful, please follow walking meditation. ញាតិញោមណាចង់ស្អាតព្យាយាមដើរចង្ក្រមឲ្យបានច្រើន Welcome to establish here Dharma company to sell the products of Dharma to you to be beautiful. អូខេលោកថាលោកនឹងមក Singaporean will come to make me contract. អូខេលោកថាលោកនឹងបើកក្រុមហ៊ុនបធរមួយហើយក្រុមហ៊ុនបធរហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យលក់ផលិតផលធ្វើឲ្យមនុស្សស្អាតហើយអាចជនជាតិសិង្ហបុរីចុះកុងត្រាឥឡូវក៏បានដែរ That will be a witness. យ៉ាវណ្ណៈធ្វើជាសាក្សីអូខេ Look how Dharma is working, right? មើល But ទៅ it is not for lazy people, but it's always for active people. Lazy people cannot do this, but active people can only do this. លោកថាកិច្ចការងារហ្នឹងមិនសម្រាប់មនុស្សខ្ជិលធ្វើអត់កើតទេធ្វើបានតែមនុស្សដែលសាទេ Understand? Yeah. The last one is maintaining longer concentration. When you do walking meditation, you can have a longer concentration. The whole day you keep calm and quiet, tranquil, not restless, not being distracted by anything. This means remaining longer concentration. អញ្ចឹងគឺចំណុចទី5នេះគឺមានន័យថាគឺធ្វើឲ្យញាតិញោមហ្នឹងមានសមាធិរឹតតែបានយូរល្អមានន័យថារក្សាការសមាធិហ្នឹងឲ្យតាំងនៅរយៈពេលយូរ Yeah, the Buddha says samadhi chiratiti ko. It means maintaining longer concentration by walking meditation. ដែលចំណុចទី5ហ្នឹងភាសាបាលីហៅថាសមាធិចេរតិតិកោគឺមានន័យថាជាសភាពធម៌ដែលធ្វើសមាធិឲ្យតាំងនៅយូរ You see the benefits of walking meditation? ញាតិញោមឃើញអានិសង្សនៃការដើរចង្ក្រមនៅ So shall I come to establish Dharma company here? Maybe with the Sophia and Stephen here? អូខេចឹងហើយអាត្មាពុទ្ធហ្នឹងបើកក្រុមហ៊ុនធម៌នៅទីនេះ You understand? This is the benefits from the Buddha. This is the reason I said often the Buddha is a doctor, physician. We shouldn't respect the Buddha as a religious founder. It is wrong, right? Yeah. The Buddha is a doctor, the physician that can help us to keep us healthy life. ការដែលយើងយល់ថាព្រះពុទ្ធគឺជាអ្នកបង្កើតលទ្ធិអីមួយនោះគឺជាការយល់ខុសព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនជាអ្នកបង្កើតលទ្ធិអីទេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគ្រាន់តែជាគ្រូពេទ្យបង្ហាញនៅថ្នាំពេទ្យដើម្បីដោះស្រាយនឹងកិលេសរបស់យើងឲ្យបានធូរស្រាលប៉ុណ្ណោះឯង I think a Sangha should be reflection of the Dhamma. The follower of the Buddha, people who follow the Buddha should be the reflection of the Dhamma. Then people will be beautiful and healthy and fit. Everybody can learn, can copy from them. ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាក៏ដូចជាព្រះសង្ឃដែរព្រះសង្ឃគឺជា reflection មានន័យថាជាការបង្ហាញឲ្យឃើញពីថាបានស្រូបនៅថ្នាំឬក៏លេបនៅថ្នាំគឺធម្មៈនោះឯងយើងទាំងអស់គ្នាក៏ដូចជាព្រះសង្ឃដែរគឺជាអ្នកលេបថ្នាំគឺធម្មៈនោះឯង Don't you feel that I am the Sangha, I'm a reflection of the Dhamma? តើញោមមានអារម្មណ៍ថាអាត្មាកំពុងតែលេបថ្នាំគឺធម្មៈនឹងដែរឬទេ It is not. How can you learn the Dhamma from me, right? បើសិនបើអាត្មាមិនបានលេបថ្នាំនឹងទេអាត្មាគ្មានជាតិថ្នាំនឹងទេអាត្មាក៏មិនអាចបង្ហាញពីជាតិថ្នាំពិតនឹងដល់ញាតិញោមបានដែរញាតិញោមក៏មិនអាចរៀនបានដែរ You understand? Yeah. Can you repeat the 5 benefits in your Cambodian language? I want to hear 1, 2, 3, 4, 5. បាលី or Your Cambodian language, I want to hear. Number 1. ធ្វើឲ្យដើរឆ្ងាយបានទី2អង្គុយស៊ីបានយូរ Number 3ធ្វើឲ្យមានសុខភាពល្អ Number 4ហាងល្អ Number 5ជួយរក្សាសមាធិឲ្យតាំងនៅយូរ Sadhu. Keep it in your mind, don't throw it away, don't forget it. មានន័យថារក្សាពាក្យនឹងឲ្យចងចាំទុកនៅក្នុងខួរក្បាលរបស់យើងចិត្តយើងជានិច្ច
If someone comes to you teach meditation just for sitting, please run away. Don't do it. បើនរណាមកបរៀនអង្គុយឲ្យអង្គុយបានយូររត់ចោលហ្មងទៅមិនបាច់រៀនទេណា You understand? Yeah. Walking meditation should be the first. Sitting meditation should be for relaxation from sitting or walking meditation. This is the way we should follow. We should do and with this meditation. មានន័យថាការដើរចង្ក្រមហ្នឹងគឺជំហានគឺជាអរិយាបថទី1ដែលយើងត្រូវតែធ្វើអរិយាបថអង្គុយគឺមានន័យថាជាអរិយាបថដែលសម្រាប់ពីការដើរចង្ក្រមនោះឯង When we are doing walking meditation, our mind is very calm and tranquil and concentrated, focused attention. We bring this attention to the sitting place. And when we sit down, immediately we switch on the attention and pay attention to the touching point of the breath. And you feel relaxed immediately. And your mind is not restless. It means remaining your concentration longer. Okay. ចឹងលោកចង់បញ្យល់ពាក្យថាការដែលរក្សាធ្វើឲ្យសមាធិនឹងតាំងនៅយូរនឹងមានន័យយ៉ាងម៉េចមានន័យថានៅពេលដែលយើងកំពុងតែដើរចិត្តរបស់យើងប្រកបដោយសតិនៅត្រង់កន្លែងដែលប៉ះហ្នឹងគឺយើងមានសមាធិហើយស្រាប់គ្រាន់តែយើងដូរអរិយាបថមកជាអរិយាបថការអង្គុយវិញយើងអាចរក្សានៅសមាធិដែលយើងមាននឹងដោយបដូរអរិយាបថនឹងមកវិញគឺសមាធិដែលធ្លាប់តែប្រើនៅក្នុងពេលដើរចង្ក្រមនឹងអាចផ្លាស់ប្ដូរមកកន្លែងអង្គុយនឹងបានយល់ទេញោម I haven't ever learned that the Buddha. I have never seen the Buddha teaches us by going to the temple, by going to the Buddha, by going to the pagoda, by going offering candlelight, flowers to the Buddha. You will receive 5 benefits. I have never heard of this. អាត្មាមិនដែលឃើញអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានបង្រៀនថាអ្នកទាំងឡាយចូលទៅវត្តទៅកាន់អារាមផ្សេងៗហើយបូជានៅវត្ថុផ្សេងៗមានគ្រឿងកោបផ្កាកម្រងជាដើមហ្នឹងហើយនឹងបូជាប្រទីបអីជាដើមហើយឃើញថាចេញអានិសង្ស5យ៉ាងនេះទេអាត្មាមិនដែលឃើញមានក្នុងពុទ្ធដីកាដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងថាទៅវត្តទៅបានប្រយោជន៍5យ៉ាងនេះទេ You understand? In that case, you have to be very mindful. Whenever I talk about this, I'm not blaming them. I'm not trying to criticize them, but this is not the way to do for attainment of Nibbana, right? ញញោមកុំយល់ច្រឡំថាពេលដែលអាត្មានិយាយចឹងគឺអាត្មាចង់ blame មានន័យថាចង់រិះគន់ឬក៏ចង់ជាបតិចអ្នកដែលកំពុងធ្វើទៅនោះទេអាត្មាគ្រាន់តែចង់បញ្ញត្តិញញោមថាវិធីនោះមិនមែនជាវិធីទៅកាន់ព្រះនិព្វាន direct នោះទេ You understand? This is not the way. This is, I often say, it is not enough. It is not enough. When you're just offering the candlelight to the Buddha, to the pagoda, to the temple, to the monastery, okay, do it. But it is not enough. It is not enough to live healthy and happy life, right? អញ្ចឹងលោកថាលោកអដែលនិយាយពាក្យថាវាកុំធ្វើអីទេធ្វើក៏ធ្វើទៅប៉ុន្តែការដែលធ្វើនោះវាអត់គ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ដែលដឹកនាំជីវិតយើងឲ្យមានសុខភាពល្អទាំងផ្លូវចិត្តនិងផ្លូវកាយឡើយផ្លូវនោះមិនមែនជាផ្លូវដែលគ្រប់គ្រាន់នោះទេ not enough ណាមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់ទេមិនត្រឹមនៅតែត្រឹមថ្នាក់ទៀតថ្នាក់សិលទេនិយាយស្រួលស្ដាប់ភាសាខ្មែរគឺតតែចម្រើនវិបស្សនាតទៀត I'm not criticizing because I often say some people can misunderstand. I'm not criticizing, not blaming them, but this is not enough. Even if the Buddha is alive, the Buddha will tell them it is not enough to achieve happy life, a healthy life. ញញោមយល់ច្បាស់អាត្មាមិនបានរិះគន់ឬក៏តែដៀលអីទេគឺសំបីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបជនមាននៅក៏ព្រះអង្គទ្រង់និយាយដូចតែអាត្មាសម្ដែងដូចតែអាត្មាអញ្ចឹងដែរទេអត់មានអីខុសគ្នាទេដោយសារការធ្វើប៉ុណ្ណឹងមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់នៅឡើយទេ And these things are very limited to only Buddhism, the religion Buddhism, but is not open up to other people. But this practice, meditation practice, is very universal. It's open to everyone. They don't need to believe in anything. Even if they believe in any god, any tradition, religion, doesn't matter. But they can do it, right? ប្រសិនបើយើងធ្វើត្រឹមប៉ុណ្ណឹងគឺយើងត្រឹមបានត្រឹមដែនកំណត់ថាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាបានទៅវត្តក្រៅពីអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាមិនអាចទៅវត្តបានទេព្រោះទៅធ្វើទានជាមួយព្រះសង្ឃរក្សាត្រឹមប៉ុណ្ណឹងតែបើសិនបើការចម្រើនស្ថិតដ្ឋានវិបស្សនានេះគឺអត់មានដែនកំណត់ប៉ុណ្ណឹងទេគឺចង់អ្នកឯងជឿលើគាត់ក៏ជឿទៅជឿលើទេវតាណាក៏ជឿទៅប៉ុន្តែពេលដែលមកចម្រើននេះរបស់តែមួយផលដែលឃើញមកហ្នឹងជារបស់តែមួយប៉ុណ្ណោះឯង
cứ chia lời này cả rồi phát trả tục bật và có thừa ở chỉ vật dưỡng miễn sốc thiểu lọ. You understand? When I'm in the West, I told them, bring your faith, put it into your pocket when you come to the retreat. Okay, you can bring your faith, put it into your pocket. You can come to my retreat. But look, when you are in the retreat, you have to switch on attention, just pay attention to whatever rises and passes away. That faith doesn't work. Faith will be sleepy in the pocket, right? Chẳng hay bạn mà phiệp về để tới bờ biển ởประจำโลกมาphiệp thayอดไอเตยจำเนื้อเนี่ยหมอมันจะตัวเขาไอเตแต่จำเนื้อเป็นน้องตุกในห้องกระเป๋าเขาสันติรวมเราเป็นตุกในห้องกระเป๋าเขาจำเนื้อน้องอดบ้านเพื่อการเงี้ยไอเตแต่เอาไว้แต่บ้านประโยชน์ตอนนี้คือเนี่ยได้กำปงเรียนปีสถาปทานวิปัสสนานี่นั่นเคยประโยชน์อย่างแจ๋แหละ You understand? This means the faith is okay with this technique. The faith doesn't work with this technique. This technique also doesn't work with the faith, right? Yeah. This technique doesn't influence the faith. It's the faith. The faith is there separated and keep us isolated. But this is working with your own attention and your own mind and matter, right? Yeah. បច្ចេកទេសនេះឬថាមេគារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះអត់បានទៅធ្វើការជាមួយជំនឿរបស់អ្នកទេគឺធ្វើការជាមួយតែរូបធម៌និងនាមមកធម៌ប៉ុណ្ណោះ This is the reason I often said being Buddhist is not enough, being Hindu is not enough, being Jewish is not enough, being Christian is not enough, being Muslim is not enough. But as long as you do not switch on attention, pay attention to yourself, try to understand who you are, it is not enough. នេះហើយគឺជាចំណុចដែលអាត្មាតែងតែនិយាយថាគ្រាន់តែមានជំនឿលើសាសនាណាមួយមានព្រះពុទ្ធមានអីគេមានគ្រីស្ទៀនមូស្លីមឬក៏ជូវីសឬក៏អីហ្នឹងជាដើមជឿលើលទ្ធិណាមួយហ្នឹងអត់តាន់គ្រប់គ្រាន់ទេតើអ្នកដូរមិនអ្នកដូរបើកកងតាក់ថ្មីគឺមានន័យថាអ្នកដូរមករកការចម្រើនបញ្ញានឹងឲ្យបានទើបគ្រប់គ្រាន់ Meditation means, yesterday I already said, meditation means try to understand who we are. It means try to understand that the mind as it is, try to understand that the mental concomitants, Cetasika as it is, try to understand the thought as it is, try to understand the feeling as it is. Finally, try to understand who we are. Okay. ចឹងហើយដោយតែអាត្មាបញ្យល់សម្ញថាការចម្រើនស្ថាបឋានវិបស្សនានេះតើជាការមកធ្វើអីគឺជាការមកធ្វើឲ្យស្គាល់ថាយើងជានរណាហើយពាក្យថាយើងជានរណានេះបើចែកចេញទៅគឺគ្រាន់តែជាចិត្តចេតសិកដែលជាពួកសង្ខារធម៌និងវេទនានិងសញ្ញានិងរូបធម៌រូបខណ្ឌប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងដល់ពេលយើងហែកឲ្យឃើញទៅយើងជានរណាយើងគ្រាន់តែជានាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះឯង You understand? Is there anything wrong in trying to understand who you are? សួរថាមានអីខុសទេនៅពេលដែលញោមព្យាយាមដើម្បីរៀនឲ្យដឹងថាញោមជានរណា Nothing wrong. Nothing wrong. You know, we do not try to understand who we are. We are just trying to be ignorantly identified with someone else or something else. We don't try to understand who we are. Meditation is trying to understand who we are. To try to understand, for example, what the mind is. The mind rises and passes away. The mind rises and passes away. Not longer existence, but it rises and passes away. This is who we are, right? Who we are is just come and go, come and go. Okay. ចឹងហើយបានជាការចម្រើនស្ថាបឋានវិបស្សនានេះវាជាវិធីសាស្ត្រដើម្បីចូលមកមើលឲ្យឃើញថាយើងជានរណាហើយយើងជានរណានោះគឺឃើញការកើតរលត់របស់ចិត្តនិងចេតសិកនិងរូបធម៌ឬក៏ហៅថាការកើតរលត់របស់នាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះតែវាកើតហើយវារលត់ទៅវិញនឹងឯងនឹងហើយគឺជាតួយើងពិតប្រាកដ You understand? So what is meditation? Meditation means try to understand who we are. មែនសួរថាស្អីគឺជា meditation ស្អីគឺជាចម្រើនស្ថាបឋានវិបស្សនាគឺជា technique ជាបច្ចេកទេសដើម្បីឲ្យដឹងស្គាល់ថាយើងនឹងជានរណា Who we are is not male, not female, not Christian, not Buddhist, not Hindu, not Jewish. Who we are is just mind and matter that rise and pass away. That rise and pass away, right? ចឹងហើយការដែលយើងស្គាល់ថាយើងជានរណានោះឯងគឺមិនមែនស្គាល់ថាយើងជាស្រីជាប្រុសឬក៏ស្គាល់ថាយើងជា
ពុទ្ធសាសនិកគ្រីស្ទានសាសនិកឬក៏មូស្លីមសាសនិកនោះទេការស្គាល់អញ្ចឹងមិនមែនជាការស្គាល់តែយើងជានរណាពិតប្រកបទេការស្គាល់ដែលយើងនរណាជាយើងជានរណាពិតប្រកបនោះគឺការស្គាល់ពីការកើតឡើងរបស់រូបធម៌និងនាមធម៌នោះឯងគឺជាតួយើងជានរណាពិតប្រកបWhen we really understand who we are, we become a wiser because we are not engaged in any names and labels. We try to cut all the names and labels off because they are not really important. Okay. But the reality is the mind and matter. This is important. Okay. ការដែលយើងមានការយល់ដឹងអញ្ចឹងទៅវាធ្វើឲ្យយើងរឹតតែឆ្លាតឡើងការដែលឆ្លាតឡើងនឹងហើយធ្វើឲ្យយើងលែងសម្គាល់ថាបុគ្គលនឹងជានេះជានោះដែលដោយការដាក់ឈ្មោះថាជាប្រុសជាស្រីឬក៏កាន់សាសនានេះកាន់សាសនានោះទៀតហើយគឺឃើញគ្រាន់តែសភាវធម៌នឹងជានាមធម៌និងរូបធម៌ដែលកើតរលត់តែប៉ុណ្ណោះឯងWhen you're meditating, you try to develop that understanding between the mind and the matter, how we should live with the mind and matter. នៅពេលដែលញាតិញោមចម្រើនវិបស្សនាកម្មដ្ឋានហ្នឹងអ្វីដែលញាតិញោមត្រូវមើលឲ្យឃើញថានេះជានាមធម៌នេះជារូបធម៌ប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងសួរថាតើយើងសពថ្ងៃហ្នឹងអាចរស់ដោយមិនមានរូបធម៌និងនាមធម៌នឹងបានដែរឬទេ No. So within 30 years, for 30 years of my practice, I have nothing to do with that name and label. I have only understanding who we are, who they are. Everybody is the same actually. If we take up all the names and labels, we are the same. We are mind and matter. Okay. បើសិនជាយើងដកក្នុងរយៈពេលដែលអាត្មាភាពបានបដិបត្តិនៅក្នុងធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចំនួន30ឆ្នាំជាងនេះមកហើយអាត្មាភាពមិនដែលឃើញសភាវធម៌នឹងថាមិនមែននាមធម៌និងរូបធម៌នោះទេហើយបើសិនបើយើងដកឈ្មោះថាជាឈ្មោះកឈ្មោះខនឹងចេញគឺសល់គ្រប់គ្នាទាំងអស់គឺសុទ្ធតែជានាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះឯងThis is the way that I often teach smart way of living. Smart way of living has no problem with anyone. Who they believe in, which one they follow, doesn't matter. But we understand who you are and who they are, who I am. Okay. ចឹងហើយដែលអាត្មាភាពតែងតែនិយាយថាយើងត្រូវរៀនរស់ដោយវិធីដ៏ឆ្លាតវៃវិធីដ៏ឆ្លាតវៃនោះគឺជាវិធីរស់ឲ្យឃើញច្បាស់ថាយើងជានរណាពួកគេជានរណាខ្ញុំជានរណាខ្ញុំជានរណាពួកគេជានរណាយើងជានរណានោះគឺគ្រាន់តែជានាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះឯង Actually, in my understanding, religion makes people divide in the names, but Dharma makes harmonize people. Dharma makes people harmonize and unite because there's no difference at all in the Dharma. You are mind and matter, I mind and matter that come and go, that rise and pass away. This is the way of Dharma. Okay. អញ្ចឹងហើយអ្វីដែលអាត្មាយល់គឺ religion ដែលយើងប្រែថាលទ្ធិឬជំនឿណាមួយហ្នឹងreligion ដែលជាភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងគឺព្យាយាមបែងចែកផ្លាកសញ្ញាអ្នកឯងជាមូស្លីមអ្នកឯងជា Buddhist អ្នកឯងជា Christian អីចឹងព្យាយាមបែងផ្លាកសញ្ញាតែបើសិនជាធម្មៈវិញអត់បានបែងចែកផ្លាកសញ្ញានោះទេគឺគ្រាន់តែជាការបើកបង្ហាញថាអ្នកឯងហ្នឹងជានាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះ This is the reason wherever I travel to teach Dharma, if people are introducing me, I'm a Christian, I'm Buddhist, I'm not interested in these names and labels, please. I'm not interested in these names and labels. You believe in whatever you want, right? Yeah. This is your own choice, but the way that I'm teaching is try to understand who you are. Okay. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាដើរបើកបង្ហាញឬបង្រៀនធម៌គ្រប់ទីកន្លែងអ្នកខ្លះក៏មកប្រាប់ថាខ្ញុំកាន់សាសនាពុទ្ធខ្ញុំកាន់សាសនាគ្រីស្ទានខ្ញុំកាន់លោកថាលោកអត់ចាប់អារម្មណ៍រឿងផ្លាកសញ្ញាទាំងអស់ហ្នឹងទេអ្វីដែលលោកចាប់អារម្មណ៍គឺអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងគ្រាន់តែជានាមធម៌និងរូបធម៌តែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងអ្វីដែលអាត្មាភាពបង្រៀនគឺអត់ប៉ះពាល់នឹងជំនឿនិងផ្លាកសញ្ញារបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាទេគឺបង្រៀនឲ្យឃើញថាផ្លាកសញ្ញានោះក៏ដោយក៏ជានាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះ So when I'm meditating, I try to develop that understanding between that understanding who people are, who we are, who they are. នៅពេលដែលអាត្មាបង្រៀនក៏អាត្មាបដិបត្តិចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះគឺដើម្បីគាត់តែចង់ classify ឲ្យដឹងថានេះជានាមធម៌នេះជារូបធម៌តែប៉ុណ្ណោះហើយតើអ្នកនោះជានរណាពាក្យថាអ្នកជានរណាហ្នឹងជានាមធម៌និងរូបធម៌ហ្នឹងឯង You see, look that we are composed of mind and matter that comes and that goes.
that rise and that pass away, that rise and that pass away. This is the reality. អូខេអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាដែលសន្មតនេះគ្រាន់តែជានាមធម៌និងរូបធម៌វាកើតហើយវារលត់ទៅវិញវាកើតហើយវារលត់ទៅវិញជាធម្មតា This is the reason I say religion divides people, Dharma unites people, or Dharma makes people harmonize. នេះហើយគឺជាពាក្យដែលអាត្មានិយាយថាបើនិយាយពាក្យ religion គឺព្យាយាមបែងចែកបកសញ្ញាគ្នាបែងចែកមនុស្សតែបើនិយាយអំពីធម្មៈគឺព្យាយាមឲ្យមនុស្សនឹងរស់នៅសុខដុមរមនាជាមួយគ្នាបានដោយសភាពថាខ្លួនអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងជានាមធម៌និងរូបធម៌ When you understand who you are, you need to update you need to update your mind and matter with the moral quality. This is important. You have to update your mind and matter with the moral quality and concentration, attention and wisdom. អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលញាតិញោមដឹងថាខ្លួនជានរណាពិតប្រាកដហើយញាតិញោមព្យាយាមតាមមាគាគឺញាតិញោមត្រូវអាប់ដេតខ្លួនមានន័យថាត្រូវបង្កើនគុណភាពជីវិតញាតិញោមតាមរយៈការរក្សាសិលការចម្រើនសមាធិនិងការចម្រើនវិបស្សនានេះឯង Understand? We need to update our mind and body with the moral quality, not with the religion, right? Yeah. Just with the concentration, attention, because we need that concentration, attention whenever we work in our day-to-day life. Without attention and concentration, how can we focus on our way of life, our way of working? If we cannot work properly, we will never be successful. Yeah. អញ្ចឹងហើយគឺអ្វីដែលយើងអភិវឌ្ឍជីវិតរបស់យើងធ្វើឲ្យជីវិតយើងរីកចម្រើននោះមានតែផ្លូវមួយគត់គឺផ្លូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យយើងមានសិលហើយកាលណាដែលយើងមានសិលហើយបើសិនជាយើងអត់មានសមាធិដើម្បី focus លើការងារនឹងទេបើយើងអត់មានសតិចូលមកតាមរលឹកតាន់ការងារនឹងគ្រប់ទាំងអស់ទេតើសួរថាសមាធិកើតមកយ៉ាងណាហើយបើអត់មានសមាធិនឹងទេសួរថាបញ្ញាអាចកើតបានដែរឬទេគឺมันអាចកើតបានទេបញ្ញាជាអ្នកបែងចែកតតែចិត្តនឹងទៅអាចមើលឃើញនាមធម៌នៃរូបធម៌នោះកើតរលត់បាន You understand? The last one is the most important quality of human life. It is panya. We have to update this mind and matter with the panya, understanding, wisdom, not with the religion. Okay. អ្វីដែលយើងត្រូវ update ធំបំផុតនោះគឺត្រូវព្យាយាមឲ្យកើតទូបញ្ញាទើបយើង update ជីវិតរបស់យើងនឹងបានល្អ You understand? This is the way that the Buddha teaches because these moral quality, concentration and panya can be discovered in the Eightfold Noble Path, the way that you are practicing right now. Okay. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់បង្រៀនពាក្យថាសិលពាក្យថាសមាធិពាក្យថាបញ្ញានឹងឯងមាននៅក្នុងមានអង្គ8ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់បើកបង្ហាញក្នុងអរិយសច្ចៈ4នឹងឯង Buddha has never taught your mind and matter to update with Buddhism, but he teaches us to update your mind and matter with the moral quality, concentration and wisdom. Okay. អញ្ចឹងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនដែលទ្រង់សម្ដែងថាដើម្បីឲ្យជីវិតរបស់អ្នកនឹងប្រសើរឡើងគឺត្រូវតែជឿព្រះពុទ្ធសាសនានោះទេគឺលទ្ធិមួយដែលហៅថា Buddhism នឹងទេគឺត្រូវអាប់ដេតតាមរយៈការធ្វើឲ្យមានសិលធ្វើឲ្យមានសមាធិនិងធ្វើឲ្យមានបញ្ញា Understand? When you update your mind and matter with the Buddhism, you are limited in one name of religion. When you update your mind and matter with the moral quality, concentration, wisdom, you are open up to everyone. And you're open-minded, open-hearted, and it is universal quality, universal value of human life. បើសិនជាញោមអាប់ដេតឈ្មោះរបស់ញោមដោយជីវិតរបស់ញោមដោយគ្រាន់តែថាខ្ញុំជាពុទ្ធសាសនិកទេគឺមិនគ្រប់គ្រាន់ឡើយរាល់តែញោមអាប់ដេតជីវិតរបស់ញាតិញោមនឹងតាមរយៈមានសិលសមាធិនិងបញ្ញានឹងទើបគ្រប់គ្រាន់ព្រោះថាការមានសិលសមាធិបញ្ញានេះមិនមែនពាក់ព័ន្ធនឹងសាសនាណានីមួយនោះទេមិនមែនពាក់ព័ន្ធលើលទ្ធិណានីមួយនោះទេ Understand? Even if you want to achieve nibbana, you have to update this mind and matter with the moral quality, concentration, wisdom, not with the Buddhism. សូម្បីតែញាតិញោមចង់បានសម្រេចព្រះនិព្វានក៏ញាតិញោមត្រូវដើរតាមផ្លូវនឹងដែរគឺត្រូវធ្វើឲ្យមានសិលត្រូវមានសមាធិនិងមានបញ្ញានឹងឯងមិនអាចអាប់ដេតគ្រាន់តែញាតិញោមទៅចុះឈ្មោះថាខ្ញុំជា Buddhism ទេខ្ញុំជាពុទ្ធសាសនិកទេអត់អាចទេហើយយើងសម្បូរអូខេ
So you understand? Yeah. This is the way that what the Buddha taught. And now I'm going to, the Buddha gives you the walking meditation instructions and the benefits. Now I hear you look, you should learn these days. And scientific research, here this morning I discovered a Harvard education website. It's August 25, 2022 research. The next time, it says the next time you have a checkup, you know this one already. Don't be surprised if the doctor hands you a prescription to walk. After your checkup, if the doctor tells you, please walk, please do walking, don't feel surprised when you hear this from the doctor. Right? ចឹងក្រោយវាអាត្មាបញ្យល់ញញោមតាមរយៈការព្រាមប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធធម្មៈរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបើកបង្ហាញឲ្យឃើញយ៉ាងពិតប្រាកដហើយពីអានិសង្សនៃការដើរចង្ក្រមឬក៏វិធីដើរចង្ក្រមឯនឹងរួចហើយឥឡូវនេះយើងមកមើលថាតើអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេគ្រប់គ្រងនឹងចំណុចនឹងប៉ុណ្ណាចឹងនេះគឺជាសេចក្តីដែលមាននៅក្នុងការស្រាវជ្រាវរបស់អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រតាំងពីខែសីហាឆ្នាំ2000ឆ្នាំថ្ងៃទី25ខែឆ្នាំ2022ណាថា the next time you have a check up ក្រោយមកអ្នកត្រូវតែ check up មានន័យថាត្រួតសុខភាពពិនិត្យសុខភាពអ្នកកុំមានអារម្មណ៍ភ្ញាក់ផ្អើលអីប្រសិនបើដុកទ័រប្រាប់អ្នកថាផ្ដល់នៅវេជ្ជបញ្ជាដល់អ្នកនឹងឲ្យដើរចង្ក្រមនឹងក្រោយវា check up រួចគេឲ្យដើរចង្ក្រមនឹងកុំភ្ញាក់ផ្អើលអី Understand? Yeah. If you suggested by the doctor to do walking, don't feel surprised because the walking meditation can bring a lot of medical benefits, health benefits. លោកប្រាប់ថាបើសិនទៅពិនិត្យសុខភាពរួចគឺញញោមត្រូវបានស្នើដោយដុកទ័រនឹងថាឲ្យដើរចង្ក្រមញញោមមិនបាច់មានអារម្មណ៍ប្លែកអីទេព្រោះនេះហើយបង្ហាញឲ្យឃើញថាអានិសង្សនៃការដើរនឹងវាមានប្រយោជន៍ដល់សុខភាពញញោមយ៉ាងច្រើន Is there anyone who don't walk in a day? មាននរណាម្នាក់មិនដើរមួយថ្ងៃទេ Everybody's walking. Since they said here, since you were about a year old, even when you are even 1 year old, you do walking. But you have no attention on that walking, right? Yeah. But this time, when the Buddha came to the world, after the Buddha added that attention in our walking. This is called walking meditation. Okay. អញ្ចឹងញញោមគិតមើលតាំងពីអាយុ1ឆ្នាំឡើងទៅក៏ត្រូវតែចាប់ផ្ដើមដើរណាដែលអាចកិច្ចដើររួចអត់អាចទេមែនទេតែការដើរនោះមុនពុទ្ធកាលនិងក្រោយពុទ្ធកាលខុសគ្នានៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកព្រះអង្គប្រាប់ថាដើរនោះដោយយកសតិទៅកំណត់ដឹងគ្រប់ការដើររបស់អ្នកនោះតែប៉ុណ្្នឹងទេខុសគ្នាត្រង់ថាព្រះអង្គថែមសតិទៅនឹងក្នុងការដើរនោះ Before the Buddha, we walk but with no attention. But after the Buddha, we walk but with attention. It is called mindful walking meditation. នេះហើយនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកនឹងពីមុននឹងខុសគ្នាត្រង់ដើរមានសតិនិងដើរអត់សតិអញ្ចឹងអាពេលដើរប្រកបដោយសតិនឹងគេហៅថា walking meditation មានន័យថាការដើរចង្ក្រមគឺការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានតាមរยะឥរិយាបថដើរ She said even when we are a year old child we start walking but we have never paid attention to that walking ដោយដែលដុកទ័របាននិយាយតែយើងបានអាយុ1ឆ្នាំហើយគឺយើងត្រូវតែដើរនឹងឯងប៉ុន្តែវាអត់មាន attention នៅក្នុងនោះ attention ហ្នឹងគឺសតិ Here is the doctor who made that research. His name is Thomas Frendon, the former director of the Centers for Disease Control and Prevention. This is the word he said. This walking is like a medicine. នេះហើយគឺជាអ្នកដែលធ្វើការស្រាវជ្រាវរឿងនឹងឃើញគាត់ឈ្មោះថា Dr. Thomas Frendon គឺជាអតីតគេហៅអគ្គនាយកអីគេមជ្ឈមណ្ឌលគ្រប់គ្រងជំងឺនិងការពារជំងឺណាទប់ស្កាត់ការពារជំងឺគាត់ជាអតីតជា director ខ្មែរយើងហៅនាយកអូខេ Physical activity, physical exercise that people do every day. I think they don't need anything that they know. For example, like Stephen, he is a gym trainer. He knows better than I do in how physical exercise bring the benefit.
but without attention. We have to just add attention when we learn this walking meditation, right? អូខេអញ្ចឹងហើយអ្នកដែលហាត់ប្រាណទាំងឡាយហ្នឹងគឺត្រូវហើយអ្នកហាត់ប្រាណទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានអីខុសទេប៉ុន្តែក៏អ្នកហាត់ប្រាណនៅខ្វះវាមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់ខ្វះសតិដើម្បីដាក់ទៅក្នុងការហាត់ប្រាណរបស់ខ្លួនដូចស្អីគេ Steven និងគ្រូបង្រៀនសាច់ដុំនៅណាចង់បាន six pack មករក Steven ហ្នឹងណាគាត់បង្រៀនគាត់ដឹង He knows better than I do, but without attention. He's training physical activity. គាត់បង្រៀនរឿងហាត់ប្រាណបានសាច់ដុំអីហ្នឹងប៉ុន្តែសុខភាពល្អហ្នឹងតែគាត់អត់មាន attention អត់មានសតិអញ្ចឹងបើគាត់ដាក់ចូលសតិទៀតគាត់គិតលុយបានថ្លៃជាងមុន If Stevens is teaching his student to add attention in their activity, I will call sadhu. លោកថាបើសិនបើ Steven ហ្នឹងបង្រៀនហើយយកសតិហ្នឹងទៅដាក់នៅក្នុងការបង្រៀនរបស់គាត់ដោយការហាត់ប្រាណហ្នឹងដើម្បីសុខភាពល្អហ្នឹងថែមទៀតអាត្មាភាពនឹងត្រេកអរអនុមោទនាជាមួយគាត់ដោយពាក្យថាសាធុ That I try to advise even doctors, because many doctors say, please do walking. It will keep you fit. If you can tell them add attention in the walking, they will be much better in health, right? Yeah. អញ្ចឹងនៅពេលដែលវិជ្ជបណ្ឌិតទាំងឡាយដែលគាត់បរៀនឲ្យយើងដើរចង្ក្រមឬថាយើងដើរទៅហាត់ប្រាណអីហ្នឹងណាបើសិនជាយើងអាចជួយប្រាប់ពួកគាត់បានថាដាក់សតិចូលទៅរត់តែមានប្រយោជន៍ខ្លាំងណាស់ Understand? And here he says walking in particular comes with the host of benefits. Walking brings a lot of benefits to you. Here also in this research, they said 5 benefits, the same as the Buddha did. But the Buddha did is much more general. They go much more in detail. Okay. អញ្ចឹងការដើរចង្ក្រមហ្នឹងជាពិសេសគាត់ថាមានប្រយោជន៍ជាច្រើនហើយក្នុងទីនេះក៏គាត់បានបង្ហាញពីអានិសង្សឬថាប្រយោជន៍នៃការដើរចង្ក្រមនឹងដែរការដើរហាត់ប្រាណឬដើរចង្ក្រមនឹងណា5ដូចគ្នាប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចូលទៅជ្រៅជាង The first, it counteracts effects of the weight processing genes. You know, when you do walking meditation, it makes processing that to lose your weight, because these genes are inside your cell processing when you do walking meditation with the full attention, right? ចឹងអានិសង្សទី1 counteract effect of the weight promoting gene មានន័យថាជួយទៅធ្វើឲ្យអាជីនហ្នឹងវាមានសុពលភាពកាន់តែខ្លាំងជីនហ្នឹងគឺសែនរបស់យើងណាសែនរបស់យើងហ្នឹងជួយដើម្បីទម្លាក់គីឡូនឹងចុះមក There is in our body weight promoting genes. They can make us weight and they can make us fat. So when you do this meditation, it is managing the effects of weight promoting genes. It tries to reduce, counteract. Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាធម្មតាយើងមានជីនមកពីកំណើតអញ្ចឹងអាជីនហ្នឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើងធាត់ក៏បានអាចធ្វើឲ្យយើងស្គមក៏បានដល់ពេលយើងហាត់ប្រាណទៅវាធ្វើឲ្យជីនហ្នឹងវាជួយប្រម៉ូទឲ្យយើងរក្សាទម្ងន់ហ្នឹងបាន Yeah, the Harvard researchers looked at 32 obesity promoting genes. Obesity, you know, they're so fat. The obesity promoting genes in over 12,000 people to determine how much these genes actually contribute to their body weight. ដោយតែអ្នកស្រាវជ្រាវនៅក្នុងមហាវិទ្យាល័យ Harvard ចឹងគាត់មើលឃើញថាជីនដែលព្យាយាមបង្កើនឲ្យយើងនឹងឡើងគីឡូ32 ដងឡើង obesity ឡើងគីឡូហ្នឹងនៅក្នុងនៅក្នុងចំនួនមនុស្ស12000ដើម្បីកំណត់ថាតើជីនទាំងអស់ហ្នឹងអាចជួយធ្វើឲ្យទម្ងន់រាងកាយរបស់យើងនឹងយ៉ាងម៉េចកើត You know, obesity is too much fat and overweight. So that obesity people they 12,000 people to determine how much these genes actually contribute to their body. They determine how much these genes actually contribute to their body, to body weight. These genes are trying to support how you have a weight. Okay. អញ្ចឹងគឺគេប្រសោតមនុស្សហ្នឹងចំនួន12000 នាក់អញ្ចឹងដើម្បីកំណត់ឲ្យច្បាស់ថាតើជីនទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅសែនទាំងអស់ហ្នឹងអាចជួយផ្ដល់ទៅដល់គីឡូរបស់រាងកាយយើងយ៉ាងម៉េចកើត
If I have to make it simple, if you don't walk, if you don't do walking meditation, you have a weight genes there, weight promoting genes inside your cell. It will make your weight heavier. Okay ព្រោះដោយសារយើងមានអាជីននឹងពីកំណើតគេហៅថាតែននឹងពីកំណើតអញ្ចឹងបើសិនបើយើងអត់ធ្វើ walking meditation ឬក៏អត់ធ្វើដើរចង្ក្រមឬក៏ហាត់ប្រាណនឹងទេវានឹងធ្វើឲ្យគីឡូនឹងឡើង Yeah, they said they then discovered among the study participants, they walked briskly for about an hour a day. Look how you do, how we are practicing. Even 1 hour a day. If you make 1 hour a day, your genes can be processed not to get a weight. You do get to lose your weight. It means you keep fit and beautiful physically. នៅពេលនោះឯងឃើញគេបានស្រាវជ្រាវឃើញថាអ្នកទាំងអស់នោះក្នុងចំណោមអ្នកដែលគេយកមកសិក្សាទាំងអស់ហ្នឹងណាកាលណាបុគ្គលណាដែលដើរបានតែ1ម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យជីនហ្នឹងកាត់បន្ថយអាការឡើងគីឡូហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យធ្លាក់គីឡូ Yeah, when you do walking meditation for 1 hour, the effects of those genes are cut in half. Look how nice it is. When you do walking meditation 1 hour, the effects of those genes, weight promoting genes, are cut off in half. ណាអញ្ចឹងគឺយើងដើរតែមួយថ្ងៃបានតែ1ម៉ោងគឺវាកាត់អាសែនដែលត្រូវឲ្យយើងឡើងគីឡូហ្នឹងអស់ពាក់កណ្ដាល Some people are training to get weight loss. They train very hard for 7 days a week. Maybe the Stephen knows much better than I know, right? They train, they do to get weight loss. They within 7 days, 10 days, but it doesn't work. But if you just do for 1 hour a day forever, then your body will be fit and beautiful. Okay. ចឹងមានន័យថាម៉េចអ្នកខ្លះគាត់ថាធ្វើឲ្យស្រកគីឡូ7ថ្ងៃឬក៏កន្លះខែអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ណាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យឈប់កាលណាធ្វើឲ្យឈប់វាអត់បានផលប្រយោជន៍អីទេវាអត់ដូចយើងធ្វើតែ1ម៉ោងមួយថ្ងៃទេតែត្រូវធ្វើរហូតទៅវាកាត់អាជីនដែលធ្វើឲ្យឡើងគីឡូនឹងបាន Finally, if I have to conclude, if you do walking meditation 1 hour a day, you will lose weight. You will be fit in your body, physical body. ជាសរុបមកវិញអាត្មាចង់ប្រាប់ញាតិញោមថាបើដើមចង្ក្រមតែឬក៏ហៅចម្រើនស្ដាប់ឋានវិបស្សនាដោយការដើរចង្ក្រមតែមួយថ្ងៃ1ម៉ោងគឺអូតូម៉ាទិកធ្វើឲ្យអានិសង្សបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺធ្វើញាតិញោមរកគីឡូអត់និយាយរឿងអានិសង្សទៅនៅពៀនទេណា You understand? Yeah. If you want to be beautiful, don't be lazy. បើចង់ស្អាតកុំ After this talk, start doing walking meditation out there. អូខេតទៅពីលោកសម្ដែងធម៌នេះហើយចេញទៅក្រៅគឺដើរចង្ក្រមភ្លាម You understand? This is your Buddha. This is your Buddha. This is the Buddha you believe and you trust and you love. Should we follow the Buddha or not? Yeah, follow. Yeah, this is the way that you have to do. But go into the temple, pagoda, it's okay. It doesn't matter. But it is enough or it is not enough. Not enough. Translate to them. លោកថានេះហើយគឺជាអ្វីដែលប្រពុតអ្នកខំជឿអ្នកខំដើរតាមអ្នកខំមានជំនឿទៅលើព្រះអង្គឃើញថាព្រះអង្គសម្ដែងពីរបស់ល្អដល់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាទេហើយសួរថាញាតិញោមទៅវត្តហ្នឹងសួរថាវាគ្រប់គ្រាន់ទេគាត់តែមកត្រូវវត្តហើយមកវិញហ្នឹងយកចង្ហាន់ប្រគេនអីគ្រប់គ្រាន់អត់ទេអត់គ្រប់គ្រាន់ទេ Understand? Whenever I talk about this research nowadays, I say it is not ekansamaya. It is imasamay samaye. ពេលអាត្មាបង្រៀនរឿងហ្នឹងអាត្មាតែងតែពោលពាក្យថាមិនមែនក្នុងសម័យមួយទេព្រោះក្នុងភាសាបាលីគេប្រើអេកាំងសមយ៉ាងគេសម័យមួយប្រពុតអីចេះចឹងទៅណាថាអត់រឿងសម័យមួយនោះទេគឺសម័យនេះតែម្ដងអ៊ីម៉ាស់ស្មឹងសមយេអ៊ីម៉ាស់ស្មឹងសមយេក្នុងពេលនេះហ្មង And we discover very often ekansamaya anatapindika arame jetavane in India, but that's to go away from our present life, right? But this is now imasamay samaye, America rate, antakasile. បាទចឹងហើយលោកប្រាប់ថារឿងទាំងអស់ហ្នឹងមិនមែនរឿងក្នុងសម័យមួយក្នុងវត្តចេតពុនដែលជាអារាមរបស់អាណាតបណ្ឌិកសិទ្ធិអីដែលព្រះអង្គសម្ដែងនោះទេមិនមែនរឿងនោះទេគឺរឿងនៅក្នុងសម័យនេះអ៊ីម៉ាស់ស្មឹងសមយេក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះក្នុង
ប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិក Harvard University អីចឹងទៅណាតកសិលាហ្នឹងវាបានស្រាវជ្រាវរឿងនឹងឃើញ You see how difference between the past long years ago and the present moment right now, right? This present moment is very scientific, and we live in a smart age, smart technology. We should be smart. If we want to be smart, we have to follow the Buddha's teaching. អូខេបើញញោមចង់ឲ្យខ្លាចជាមនុស្សឆ្លាតតតែរៀនធម៌របស់ព្រះអង្គដើរតាមមាគ៌ាដែលព្រះអង្គបង្រៀនប្រាប់ទៅអាចឆ្លាតបានហើយញញោមសត្វតែប្រើរបស់ស្មាតទាំងអស់ឧបករណ៍ស្មាតទាំងអស់ក្នុងយុគសម័យស្មាតនេះតែយើងអត់ស្មាតតាមឧបករណ៍នោះទេ So here's the first one, number one, scientific benefits. When you do walking meditation 1 hour a day, you will lose your weight. You will never get weight. You will be fit in your physical health. ចឹងខ្ញុំឃើញហើយអានិសង្ឃនៃការដើរចង្ក្រមដបងដែលគេដើរដែលពេទ្យគេប្រាប់ហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យស្រកគីឡូ Second one is much better. Second one, it helps tame a sweet tooth. You know sweet tooth, you love sweet sugar, chocolate, so many things. The shoe is sweet. This means a sweet tooth. It tames sweet tooth means sweet tooth. Do you like sweet? When you like sweet, it is craving, tanna, loba. So this walking meditation tames me, make it quiet, don't work, make it not function. So it means to reduce the craving when you do walking meditation. អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចនៅពេលដែលញញោមទី2ចំណុចទី2ហ្នឹងគឺបញ្ជាក់ប្រាប់ថាភាសាអង់គ្លេសគេប្រាប់ថា it help tame a sweet tooth មានន័យថាជួយបង្អាក់នៅអាថ្មិញនៅផ្អែមរបស់យើងថ្មិញផ្អែមហ្នឹងចង់និយាយថារសជាតិផ្អែមដែលចូលទៅធ្វើការនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងនឹងជួយបង្អាក់កុំឲ្យជាតិស្ករនឹងវាឡើងនិយាយស្រួលស្ដាប់ប៉ុន្តែដល់ពេលលោកនិយាយក្នុងទីនេះមានន័យថាម៉េចព្រោះថាកណាជាតិស្ករកណាយើងចូលចិត្តផ្អែមគឺតួ craving តួតណ្ហាដែលយើងចូលចិត្តផ្អែមអញ្ចឹងពេលដែលយើងដើរចង្ក្រមគណៈពេលដែលក្នុងពេលដើរចង្ក្រមយើងអត់មានតណ្ហាត្រីតាអាលនឹងរឿងស្អីផ្សេងទេក្រៅពីរឿងយើងមានសតិកំណត់ដឹងនឹងកន្លែងដែលយើងប៉ះហ្នឹង You understand? This morning I talked with Stephen. They said only can reduce the craving for chocolate, but the Buddha teaches us you can, when you practice it, you can uproot that craving, not to get suffer again, not to face dukkha again. Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងការបង្ហាញនេះគេប្រាប់ថាពេលយើងដើរចង្ក្រមហ្នឹងជួយធ្វើឲ្យអាជាតិស្ករដែលនៅក្នុងឆូកាឡេតដែលយើងញ៉ាំចូលទៅហ្នឹងគឺវាអត់ធ្វើការកើតប៉ុន្តែធៀបទៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនទៅកាត់ជាតិស្ករហ្នឹងទេគឺកាត់ craving ក្នុងជាតិស្ករហ្នឹងគឺមានន័យថាទៅកាត់តណ្ហាដែលចូលចិត្តអាស្ករហ្នឹងពេលដែលយើងដើរចង្ក្រមទៅ See, the walking meditation taught by the Buddha and scientific research in these days can go hand in hand. ញញោមឃើញថាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបង្រៀននឹងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រស្រាវជ្រាវឃើញថាស្របគ្នាទេញញោម This is the reason the Buddha's teaching has never gone against the modern science. If Buddhism is religion, it goes against the science, but because Buddhism, of course, it is religion, one of the religion, but the Buddha Dharma is not religion, right? Okay. This is the reason it goes with science very harmoniously. អញ្ចឹងហើយបានជាញញោមឃើញពាក្យព្រាហ្មណ៍បដៅរបស់ព្រះពុទ្ធឬធម៌របស់ព្រះអង្គហ្នឹងដើរជាមួយនឹងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីឃើញថាស្របគ្នាទេស្របគ្នាហើយបើសិនបើញញោមធ្វើការងារត្រឹមតែជា Buddhism ក៏នៅលទ្ធិជឿលើលទ្ធិមួយតាមពិតជាត្រូវណាស់ដែលគេថាពុទ្ធសាសនា Buddhism ហ្នឹងគឺជា religion មួយដែរអត់អីខុសទេពាក្យហ្នឹងប៉ុន្តែបើចប់ត្រឹមពាក្យថា religion ដែលប្រែថាលទ្ធិណាមួយនោះគឺអត់គ្រប់គ្រាន់ទេទាល់តែធម្មៈរបស់ព្រះអង្គនោះបានទៅ harmonize មានន័យថាធ្វើឲ្យយើងសុខដុមរមនាជាមួយគ្នាកើតទាំងអស់ So these two benefits from science, of course they have a fight, but I just explained two. These two benefits also related to the Buddha's benefits of walking meditation that the Buddha taught this morning. I explained you. នេះហើយគឺអាត្មាបង្ហាញតែ2ទេតាមពិតមាន5ចំណុចដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេរកឃើញណាមាន5ចំណុចដូចគ្នាតែយើងបានសិក្សាអំពី5ចំណុចដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានសម្ដែងប្រាប់ហើយដោយអាត្មាបានបង្ហាញពីខាងដើម So in the second benefit they said 15 minutes if you can walk every day 15 minutes but 1 hour when you walk 1 hour number 2 is already included right បាទ
ហើយនៅក្នុងទីនេះបង្ហាញថាបើសិនបើដើរតែបានត្រឹមតែ15 មីនិតហ្នឹងក៏ជួយឲ្យធ្វើឲ្យអាតណ្ហាដែលចង់ស៊ីចលកឆូកូឡេតហ្នឹងក៏ថយចុះដែរ So may all of you receive the benefits by walking 1 hour every day. Shall we do walking outside? អូខេអញ្ចឹងសូមឲ្យញាតិញោមទាំងអស់បានទទួលអានិសង្សពីការដាក់ចង្ក្រមក្នុង1 ម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃទាំងអស់គ្នាសាធុសាធុឥឡូវញាតិញោមចេញទៅដាក់ចង្ក្រមទាំងអស់គ្នាដើម្បីទៅរកចង្ហាន់សាធុនិព្វានាសាបច្ចយោហោតុអានេះផងចេញទៅដើរចង្ក្រមក្រៅអស់គ្នា